Dhalai District Kamalpur 46 Bidhan Sabha Center o Maharani Sub Zonal Committee Hall nogo Tipra Mothani Tipra Women Federation songchajakmani sal palaijakha. Aro phaimanjak phaikha TWF ni Central Committee ni President Sharmila Debbarma, Central Committee ni Secretary Bisakha Debbarma tei District Block President Taposi Debbarma khobwi hoda hamkrai ni samung tangnai Kumar Halam, Sub Zonal Chairman Tushar Kanti Debbarma, Partha Halam tei Naresh Chandra Debbarma akosong phaimanjak phaikha. Koknarthani bo borom gwnangjwk Sharmila Debbarma saka, Bubagra chini sinimungno kwthang narwknani bagwi se kholao ongkhoro. Bwrwirokno karwi chini mungsa phano samung wngya. Haini bagwino joto samungo bwrwirokno logi nango. Bwrwirokno bwskango twi agongnani bagwino Bubagra logi tongo. Bubagrani bisingtwi dophar hamkraini samung, dophar mwthangnani samung tangna nangnai hwnwi kok kwcharkha TWF ni adongjwk Sharmila Debbarma. No, tini ni o first foundation day of TWF, o Surma block bai songchajak, o panda o, panda achuk phangjwk wngwi achukjak chini borom gwnangjwk Bindurani Debbarma, Surma block committee ni president. Bono ani kha kaham tei hambai chibai yapharo. Tai oboni logi o chini teibo guest tongmani Takhuk Partho, Takhuk Noresh, Takhuk Tushar borok to kwrwi kha, hai phano borokno ani kha ni chibai. Tai chini Taposi Debbarma, block, Surma block secretary, tini ni pandani twi phangjwk, bono bo ani kha kaham tei chibai yapharo. Tai norok joto phainai Bubagrani sengkrakjwk rokno ani khuluma, khani hamjakmung, kha yarungni simi borom norokno ang yapharo. Tini aswk kutungo norok oro phaimani, obo ano hamjagwi phaimaya, Taposino hamjagwi phaimaya, Sir Kumar Halamno hamjagwi phaimaya. Ang poito khlaio norok Bubagrano hamjagwi phaio. Ahai diba na? Tai thansano hamjagwi phaio. Chwng thansa jotono naio. Chwng oboni swkango bo chini Tipra Motha jephru khajakya kho, chini dopharok jephru thansa wngnani nangkha, a somoio chwng nukha chini Tiprasarok aphuru jani jani party, jani jani tamo dhormo khlai, amorokno yakarwi thansa wngnani bagwi chini bororok twi, mane ban kuak twi kheno chwng kuagwi phaikha. Hai diba na, o jora ang tabuk bumung khui saliya o jorani kokno bo, phiya ba norok ang, you are the source of strength and hope in our dopha. Chini dophani phanni bumuk, phanni twimuk hwnkhe bwrwirok. Tai hope mane asha, phanni asha abo bwrwirok. Norok chwng bwrwirokni bisingtwi se bo phan mano hwnwi samani kok. Hwnkhe haino hai ang bukhuk Bisakhani kokno sotonwi no tini nokno ma sao. Bubagra chwngno aswk poito khlaio hwnkhe bini poitono narwknani ang nwng joto bwrwirokni chini khlai thaiya da, chini kortobyo ya da. Hwnkhe oboni bagwino phaidi chwng tinini o salo chwng thanai ek bochoro chini Bubagra chini bagwi tamo tamo khlaikha. Bwrwirokni jotoni sei nangkukmani hwnkhe bwrwirokni sastho, bwrwirokni sasthoni bagwi Bubagra jotoni swkang chinta khlaikha. Chinta khlai bo saka je chwng je manwi no tei chwng jotoni se lachio, je manwi jotoni se important bwrwirokni life o, obo hwnkha khe bwrwirok ri sumani, he, obono kintu chwng amtwi khuleyam sanani chwng lachi lalio. Phiya ba obo se jotoni se nangmani ya diba, obo kwrwi hwnkha khe bwrwirok ri suya hwnkha khe o bwrwino bwrwi se hinwi chwng gosilaiya, o bwrwino basilaio, o bwrwi buma wngwi maya. Obo jotoni se important. Phiya ba chwng lachi laio, o kokno chwng sanani. Tabuk o computer ni jorao, o tabuk ni modern jorao chwng lachiwi tei wngliya. Omo tabuk chwng teibo kaham khe salaina nango, teibo kaham. Bubagra se aswk jonosabha kotoro chini tangmaya wngmani, chini ri sumani no twiwi chwngno sao. Norok obono twiwi aware wngdi. Oboni bisingtwi bwrwirokni sago ruk kotor kotor phaio. Oboni bagwi chwng chini sak kaham khe tongnani bagwi hinkhe sanitary pad chwng abo use khlaina nangnai. Oboni bagwi Bubagra chwng bwrwirokno hamjakmani mari hisabe sanitary pad distribution khlaikha. Saka chini Tipraland nango, chini ha juda khai chwng nango, chwng thangwi tongna bagwi Tiprasarokni ostitwni bagwi chwng thansa wngna nangkha hwnwi jephru chwng chirik laikha, lama kasu laikha chini Tiprasarok thang laikha. Chaya nungya khlaiwi nokni mairung bosta bangkhalai thanglaiwi wngkha o Boromura o achuklai thulai tonglaikha. Chwng thansa. Chwngno sabo sa chwng thansa ya, chwng thansa. Tabukbo bubagra chwngno chini o thansarokni luajima jekhon failure wngwi thango, tabuk bubagra tei waisa phaikha je chwng tabuk joto thansa wngna nangnai. Chwng thansani mari nukha, chini political party, political leaders rok jephru chikon chikon party wngwi thangphuru, chwng nuk bwkha bailaikha, chwng Tiprasarok tei thansa wnglakha. Chini ostitto, chini manthai, chini constitutional right chwng tei manglakha. Aphuru bubagra bwskango phaikha. Bo saka chini constitutional right manna hwnkhe, chini sangbidhanik odhikar manna hwnkhe chwng thansa wngnani, joto Tiprasa thansa wngna nangnai, chwng sina nangnai, ongkhorna nangnai. Aboni bagwi bubagra jotoni sai nangjakmani khe bwrwirokno. Hai chwng chini bukhuk Bisakha saka, chini bubagra hwnkhe bwrwirokno belai khe poito khlaio. Aboni bagwi bini protekta mass gathering o, protekta jonosabha o bo bwrwirokno special khe sonman rwui bo kok sao. Sao, buma bodol rok, ang norokno poito khlaio. Ani party no norok kuchugo twlangnai rok hwnkhe buma bodol rok, bwrwi bodol rok. Aboni bagwino thangnai bisio 2021 o, je 6th June o, bo chwngno bwrwirokno je aro tongnai rokno, leader rokno ringkha, chwngno ringwi norokni bumung bwrwirok tabuk norokni sinimung twi norok ongkhorna nangsinai hwnwi chwngno kobogwi bubagra saka. Tiprasarok thansa wngwino phaio. Ang tei kaisa udahoron rina muchungo, chwng Tiprasarok thansa wngmani hinkhe Surabhi Debbarma jephuru Indian Idol wngnani hinwi contest khai tongwi phuru, aphuru chini Tiprasarokno thansa wngmani chwng nukha. Hai diba, Mumbai hai jagao chini Tiprajwk khoroksa, bini classical training kwrwi, omo hai bwrwi khoroksa rwchabwi aro jotoni bwkha bo jitiri tongkha hwnphuru chwng tong kwrwi je phalai sudu se vote rwlai sudu. Hai diba na, bono chwng personally sisi siniya. Hai phano Tiprajwk khoroksa aswk jora sobaikha, chwng bono ma tisanai hinwi chwng tisalaikha. Aphuru bo chwng thansa nukha. Oboni ulo ang thaichukno samani, chini dophano mwthangna nango hwnwi poito khlainai rok phaidi. Ang norokno TWF, Tipra Women's Federation hwnwi ang norokno bumung rwnai, norok samung khlaidi. Chini hano, chini dophano chwng mwthangwi narwkna hwnkhe chwng omo hai khe ongkhorna nangnai. Tabuk norok jotono i Kamalpur, Surma constitution ni joto amchoi amchoio tabuk chini bwrwirok TWF sinimung manmani, obo chwng bubagrano o jorao belai khe hambai ma yapharo.